Tin kasonan ku famianan ta echt nan a kansa, nan a wòrdu hasi tantu daño, tantu trauma ku nan no kier tende mas di e persona. Anto na e momento ei nos tin ku ègt siña e persona ku ya, si nan no ke, nan no ke, bo no por obligá nan. Pero si bo mes por para riba bo mes. E ta kuminsá ku kosnan chikitu, e struktura di tur dia, drecha bo kama ora bo lanta, kita e slòf ei bai bo kama, kome na ora, sosegá. Sosegá ta parti esensial tambe di un rehabilitashon. Nos a siña nan tur eseinan, anto poko poko nos a siña nan stima bo mes. Nos a siña nan kosnan bon ku nan ta hasi, nos duna nan, komo ta bisa, elogio pa nan mes, Ey, bo sa, bo hasi tal kos, el a bai super bon, danki. Bo sa, asina bo ta poko poko bo ta build nan op. Anto kiko ta pasa, ora ku tempu pasa nan ta sinti nan mes mas sigur di nan mes. Op gegeven moment ta yega momento pa nan bai buska un trabou, ta yega un momento ku nan ta bai buska un lugá di keda. Anto na momento ku esei realisá ku ya kaba nan tin un temporada ku nan ta bayendo bon, e famia no kier nan, pero e famia ta kuminsá wak, hey pero e ta bayendo bon, ata el a kumpra un outo, en kibr'é, kiko kiko. Nan ta kuminsá wak ku kos ta bai bon i hopi biaha despues di tempu sí e famia mes ta buska nan bèk. Tin hende ta kis p'esei i tin hende ta aseptá e famia bèk ku man habrí. Pero esei ta kada persona su mesun mentalidat, no? Pasobra ku nos tin ku komprondé ku tur dos a wòrdu di hùrt. Na momentu ku e persona tabata den adikshon, e famia a wòrdu di hùrt. Awor nan tin ku wak, podisé ta di kuater biaha ku el a dal abou, nan no ta bai konfia mas. Pero ora ku ya nan a haña e prueba ku e ta bayendo bon, nan ta bai konfia bèk. Pero awor e a wòrdu di hùrt, temporada ku nan no tabata kier tin aber kuné. Tanto e ora ei ta e ta esun ku poko poko tin ku habri su kurason bèk pa e tambe aseptá nan pa aseptá su famianan bèk. Nto djina nan bo por sigui huntu. Kiko tòg ta e konseho pa famia di no sera porta di biaha òf lihé i no pèrdè speransa? Ya, eigenlijk sí. Pasobra wak, relapse ta parti di un rehabilitashon. Anto tin hende por den un biaha el a bai bon, tin hende ta bai dos tres biaha, tin hende ta bai diferente sentronan di rehabilitashon den Karibe òf tin ora asta Hulanda òf Merka, pero tanten ku e persona no disidí ku ta oke ta basta, nan no ta bai stòp. Anto e ora ei e famia tambe poko poko mester kuminsá no laga nan kai. No laga nan kai, bo ta keda ku nan, motivá nan pa te ora di nan mes sali e gana di no ta basta. Awor si ta basta, mi ta bai stòp.